Ni'n gweithio rhy galed, Heledd. Fi'n meddwl bod ni'n heiddi gael hoi. Am unwaith Aled, fi'n cytuno dy ti. Ti eisiau clywed joc? Fi wedi bod yn ymarfer. Aled, jyst bydd yn dywel am bach nawr. Be chi'n neud yn ymlacio? Mae rhaglen ar fi'n dechrau. Ie, ni'n barod. Dyma, boom, bang! Cyfres ffrwydrol lle mae yna ddau dîm yn barod i frwydro'n erbyn ei gilydd da llon lle o gemau gwyddonol Gwirion. A ni'n dau yn trio cadw trefn ar y gwyddonwyr gwyllt. Trio. Heledd yw hi. Ac Aled yw e. Ac un peth sy'n sicr, bydd cystadlu brwd gan y tîmau, digon o ddrygioni a mes. Lot o fes. A da ni yma yn ganol y ffrwydriadau ac hynegion peryglus. Dyma lle byddwn ni'n neud yr holl arbrofion sy'n rhy beryglus i chi wneud yn y stiwdio. Peri ydw i. A fi yw Zac. Well fi fynd i checo beth oedd hwnna. Reit, pwy yw'r tîmau sy'n cystadlu heddi? O ysgol y Dderwen. Osian, Tristan, Ifan, Hannah, Llywen, Elsa. Da iawn, boys. Croeso i Boom Bang. Siwr ydych chi'n teimlo? Good. Ie, chi'n gyffroes? Da iawn. Cystadleuaeth wyddonol yw hwn, so siwr i chi gyda'ch gwyddoniaeth? Alright. Ie, chi'n oce? Pwy yw'r arweinydd y tîm? Fi. Na, fi. Rhaid sort o hwn mas gen i'r cystadleuaeth dechrau. Da iawn, boys. Heledd? A bang, siwr ydych chi'n teimlo da? Good. Da. Yn dda, chi'n hyderus ydych chi? Ydyn. Chi'n weithio fel tîm? Ydyn. Ydych. Os ydych chi'n rhyw sgiliau arbennig sy'n mynd i fod yn rili ddefnyddiol ar gyfer y gêm? Ni'n clyfar. Ie. Chi'n glyfar? Ie. Chi'n meddwl bod chi'n fwy glyfar na'r bechgyn? Ydyn. Ydych. Mae dy fi teimlo da bod y merched yn gwneud yn dda hefyd nag i ni. Ie. Pa mor dda fydd criw ysgol y Dderwen wrth daclo'n gêm yn ei heddi? Pwy tîm yna sy'n mynd i ennill? Nhw fi'n meddwl. Aled bach, mae'n tîm yn ni, fan hyn. Ac yn fyna. Gall unrhyw un ennill a cholli heddi. Chi'n mynd i chwarae 5 gêm yn erbyn eich gilydd. Rai sy'n profi pa mor gyflym chi'n ymateb, eich gwaith tîm chi, a'ch gwybodaeth wyddonol gwyllt. Ac am bob rownd lle chi'n llwyddo, nag e pwyntiau chi'n ennill, o na. Ni'n neud pethau bach yn wahanol ar Boom Bang. Dewch dy fi. Dyma'r tiwbiau sgorio. A fyddwn ni'n arllwys yr hylif ffrwydrol yma i'r tiwb am bob rownd chi'n ennill. A'r tîm sydd wedi llenwi'r tiwb fwyaf erbyn diwedd y gemau sy'n ennill. Ond newyddion drwg i'r tîm sy'n colli. Newyddion drwg iawn wedyn ni. Mae'r tîm sy'n colli i gyd yn cael splat gyda guns! Wel, fi'n barod am y gêm gynta. A fi! Banda ni! 3 gornest epig. Bydd pob un aelod yn mynd benfen. Pwy fydd yn ennill? Na ddigon o siarad amser cystadlu a llenwi'r tiwbiau. Prawf ar eich sgiliau ymateb a chanolbwyntio sy'n gynta. Pwy sy'n dda am ganolbwyntio? Ni! Wel, ma'n i weld yn hyderus iawn. 2 cystadleuaeth sy'n wynebu chi nawr, boys. Un o bob tîm, ben, bob tro yn erbyn y peiriant dal ati. Y nod fan hyn yw i ddal ar ffyn wrth iddyn nhw ddisgyn. Mae yn eitha hawdd, ond maen nhw'n disgyn ar hap, felly mae rhaid i chi fod yn gyflym. Yr ymenydd sy'n danfon negeseuon o gwmpas y corff ar gyflymder o 250 milltir yr awr. A, fel arfer, mae'r llaw chi'n defnyddio i ysgrifennu yn ymateb yn gynt, felly. Mae'n dda. Ac un arall i ti, mae pobl ifanc yn ymateb yn gyflymach nag oedolion fel arfer. Sa'n siŵr am ni. Nes i weld hwnna fyna? Do, Aled, nes i weld y pêl yn dod i fewn. Oedd hwnna wedi dod mewn yn gyflym iawn, doedd e? Ie, beth bynnag. Ie, wel, barod am y gêm? Ie. Oce. Reit, Osian a Hannah sy'n gynta. 3, 2, 1. Oh, lwcus. Go on, Hannah. O, bron.
canolbwyntio. Oh, lwcus! Yeah! Right, ti'n gwybod bod yn dod? Yeah! Tristan a Lliwen sy'n nesa. 3, 2, 1. Bron! Lwcus. Down! Iawn! Lwcus! Come on, Lliwen. Da iawn! A'r frwydr ola rhwng Efan ac Elsa. 3, 2, 1. Lwcus. Lwcus. Da iawn! Bron! Yes, Da iawn! Bron! Yeah! Tair brwydr agos iawn rhwng y ddau dîm wrth i'r ffin gwmpo. Ond un tîm ag ymatebion cynt I dynnu ar y blaen. Ond ai bŵm neu bang sy'n mynd ar jwg hylif cynta. Da iawn tîmau, gwaith ben agos iawn fanna. Un gêm drosodd, ond mae yna fwy I ddod. Ie, cyn I ni symud ymlaen, mae rhaid I ni llenwi'r tiwbiau. Ond pwy nath ennill, Heledd? Sa'n siŵr efe tîm boom? Yeah! Neu tîm bang? Yeah! Yn ennill o 2 I 1, mae tîm bang! Ww, chi'n ffrwydro ar y blaen. Dawn chi tîm bang, ond tîm boom, fi'n meddwl bod chi'n heiddi bach o hylif hefyd. Yeah! O le a hanner y jwg. Da iawn tîm boom, a peidiwch y phoeni, mae digon o gemau ar ôl. Mlaen at gêm nesaf, ie? Ie, beth sy'n nesa? Wel, ti a fi sy'n mynd war ar rownd ma. Fy ffefryn. Bant da ni. Brwydyr y cyflwynwyr bach yn wahanol y tro yma. A newn ni lwyddo. Wel, mae'r person yma yn cael diwrnod gwael. O, Carden. Be mae fe'n gweud? Ydych chi'n gwybod y gwahaniaeth rhwng yr ysgyfaint ar y menydd, y galon a'r afu? Mae'r dymu yma'n dibynnu arnoch chi achos mae organau'r corff I gyd wedi dod yn rhydd. A'r tro yma, Heledd ac Aled, chi'n cael gweithio fel tîm I roi popeth nôl yn y lle cywir. Faint o amser wneith e gymryd I chi? Pa mor dda wyt ti'n nabod organau'r corff, Heledd? Wel, mae nghalon ni'n y lle iawn. Mae digon o guts gyda ti, chwarae teg. Ond tîmau, faint o amser I chi meddwl mae'n mynd I gymryd I fi a Aled gwblhau'r her yma? A'r amser agosa sy ennill. Felly ysgrifennwch eich atebion ar y bwrdd. Bŵm, beth I chi wedi dewis? 2 munud a 50 eiliad. A tîm bang, be chi di dewis? 2 munud 17 eiliad. Mae lot o ffydd dyn nhw yn ddyn ni, Heledd. Ond mae rili angen I ni ddefnyddio'n sgiliau ni fel sgiliau gwrando, chydweithio. Sorry, beth wedys ti? Sy'n gobeith dyn ni. Right, Wel, amdani? Ie, mewn Okay. 3, 2, 1. Beth yw hwnna? Sut mae So ni'n gwybod yr ysgyfaint yw'r ein, efe? Ie, a dyma'r ymen. Fi wedi gwneud hwn? Hyn! Ie, dyma'r ymen. Sy'n lot, so le am Da iawn. gwneud. Oce, fel hwnna, ie, mae'n gwynebu Diolch. i'r fan. Da iawn. Mae'r corff fel peiriant mawr ac mae pob organ yn chwarae rhan bwysig i'w gadw I weithio. Mae 78 organ I gyd, ond mae 5 organ fawr sydd wir angen I ni oroesi. Yr ymenydd, y galon, yr ysgyfaint, yr afu a'r aren. Fi'n meddwl bod yr ysgyfaint jyst yn mynd mewn fan hyn rhywle, efe. Falle... O, calon yw hwnna! Hwnna'r galon. Hwnna'r calon! O na, sdim gobeth ar ddau yma. O, fi'n gwybod beth yw hwn. Fi'n siŵr ta'r colyddyn yw hwn. Ond, Ie, ond mae rhaid i bethau Ond ma' raid i- mewn yn gyl... Right.
Fi'n meddwl rhywbeth fel hyn, e? O, ma' hwnna'n edrych yn dda. Ond dyn nhw ddim yn matcho lan. Na. Rhywbeth fel hwnna, a wedyn just... Fi'n meddwl os ni'n just yn jam o fe mewn. Wedyn bydd hwnna'n... Ie. Na, fi'n credu fi wedi ffindio un... Ydy hwnna'n mynd fel? Ie, ma' hwnna'n edrych yn dda. Beth yw hwnna? Ma' hwnna'n fel... Yr aren? Fi'n credu ta'r aren yw e. Yr afi yw hwnna, fe. Yr afi. Heb yr organau, ni byddech corff yn gallu meddwl, anadlu, symud neu fwyta. Mae gan bob un swydd arbennig yn cadw'n fyw ac yn iach. O, stwmog yw hwnna. Stwmog. Stwmog yw hwnna. Stwmog yn mynd mewn fyna. OK. So ni'n neud yn dda, fi'n meddwl. Ni wedi rhoi stwmog mewn fyna nawr. Just dal popeth. A na just gwthio popeth na. O! Saltog, ni di benni! Aeth hi'n draed moch i Aled a Heledd yn y rownd yna. Ond amser boom oedd agosa a nhw sy'n ennill. Da iawn, Team Boom! Mlaen at y gêm nesaf. Talwch sylw yn y rownd nesaf a chanolbwyntio ar be chi'n gweld. Ie, gwyliwch y clip yn ofalus achos bydd angen i chi ateb cwestiwn ar be chi'n weld nesaf. Ac yn gofyn y cwestiwn, mae'n arbenigwr ni. Aled Byda. Y cwestiwn yw... Be ti'n neud? Dim ti sy'n gofyn y cwestiwn, a dim ti yw'r arbenigwr, a ti'n gwybod ni. Ond... Na, Aled. Zac, drosodd at y ti. Ond... Iawn bawb, mae'r arbrawf fi wedi trefnu chi heddi am fod yn hollol ffantastig. Dyna ffaith i chi. Mae'n cynnwys balŵn gyda hydrogen. Nid rhan yma, peidwch â phoeni. A nid jyst un balŵn bu gyda ni, ond 8 llawn hydrogen. Ych chi'n meddwl, os ydyn ni'n ffrwydro'r balŵn gyntaf, bydd yn ddigon i danio'r un nesaf a'r nesaf a chreu chain reaction really cool. Dyn ni'n mynd nôl mewn amser ar gyfer yr arbrawf yma gyda Rhys ac Aled. Time, cofiwch, 8 balŵn bydd. Felly, faint o balŵns ych chi'n credu bydd am ffrwydro? Yr ateb agosa sy'n ennill. Reit, boys, sawl balŵn. Wel, ni'n credu 6. 6? A pam 6? Achos o'n i'n credu mae'n mynd i cyrraedd y diwedd. OK. Wel, da iawn, da iawn. Heledd? O, diddorol iawn, Boom. Felly, bang, faint o balŵn sy'n mynd i ffrwydro? 5 chi'n dewis. Gawn ni weld pa dîm sy'n gywir. 3 pheth ti angen ar gyfer ffrwydrad. Ocsigen, tanwydd a gwres. Sef y fflam. Wrth gwrs. A mae hydrogen yn rili fflamadwy, felly dim ond cynnu un balŵn bydd angen, a wedyn fydd y lleill yn ffrwydro hefyd. Fel chain reaction. Byddwn ni angen rhain. A hwn. Well chi sefyll nôl y fe, Rhys. Peidiwch trio hwn gytre. Barod? Barod. 3, 2, 1... Gret! Da iawn, Rhys. I ddweud y gwir, dyw hydrogen ddim yn fflamadwy ar ben ei hun, ond mae pan mae'n cymysgu gyda ocsigen. Felly pan mae'r balŵn yn byrstio, mae'r hydrogen a'r ocsigen sydd yn yr aer yn adweithio i greu bang! Wow, oedd hwnna'n chain reaction mor cool. Gawn ni weld hwnna eto? Wow, nath yr arbrawf yna chwythu'm heli. Oedd e'n hollol bang-tastic. Ond pa dîm dywysodd yn gywir yn y stiwdio? A phwy sydd wedi ennill y pwyntiau pwysig? Ac yn ennill y rownd yna, mae tîm Boom! Da iawn! O, bach mwy. Gad fi roi y gyd mewn achos chi'n neud mor dda. Tîm Bang, chi yn anelu am y gyndr y foment. Mae rhaid i chi tynnu fan nôl, boys. Ond all popeth newid. Yn sicr, ond cyn hynny, Heledd, mae joc dy fi. O, dim un arall. Na ti'n mynd i joio'r un yma, fi'n addo. Reit, pam oedd y ser wedi cwmpo mas? Sa'n gwybod, Aled, pam oedd y ser wedi cwmpo mas? Achos oedd angen gofod arno nhw. Diolch byth am y gloch.
Wel, nawr mae'n amser am y rownd super duper cyflym a chyfle arall i chi lenwi'r tiwbiau hyd yn oed yn fwy. Ni'n defnyddio'n synhwyrau bob dydd. Ni'n clywed, ni'n gweld, ni'n arhoglu, ni'n blasu ac yn cyffwrdd. Ond, beth sy'n digwydd pan mae un o'r synhwyrau yma'n mynd? Dyfalu'r gwrthrych yw enw'r gêm fan hyn, a bydd rhaid i chi ddibynnu ar deimlo, achos byddwch chi'n gwisgo mygydau. Rwyt ti'n teimlo gan ddefnyddio dy groen di. Mae e fel gwisg archarwr yn gorchuddio'r corff i gyd ac yn anfon negeseuon i'r ymenydd. Mae'n gwybod os yw rhywbeth yn feddal, poeth neu'n bigog. Mae'n mor ddiddorol. Reit, mygydau ymlaen. Osian, ti sy'n gynta. Mae fel pigog lawr fan hyn. Mae'n galed i lawr fan hyn. Mae'n symud bach. Mae'n teimlo bach fel wisg, ond mae'n gwylod ar agor. O, da iawn. Ond mae'r agor ar gwylod. So. Ie. Fel head massager. Da iawn, Osian, da iawn. O'n i byth yn meddwl bod ti'n cael yna'n gywir. Tîm bang, ni'n mynd i fynd draw at y hannau i ddechrau. O, sut mae'n teimlo? Bigog. O. Fe'n fel bach yn grwn ar y gwylod, a wedyn fel bits yn dod mas. Credu bod e'n rhywbeth o bwyd. Bwyd? Pa fath o fwyd? Pian afal. Waw! Hanna ti yn gywir! Dechrau da. Dechrau da iawn. Reit, Tristan, go ti yw e nawr. Ti'n gallu teimlo o flaen di? Beth mae fe'n teimlo fel? Lib. Yn wlyb? Squishy. Os da ti syniad o beth yw e? Jelly. Jelly, o, da iawn! Lliwen, ti sy'n nesa. O! Ydy'n teimlo neis? Na. Pasta. Ti'n anghywir, sori, noodles oedd gyda ti. Noodles, o, dda'n lwcus. Reit, Ifan. O. Na fe. O. Gwa'n disgrifio fe, Ifan? Fel, beth o pigog lawr fan hyn, Ie. ond wedyn mae'n galed lan fan'na. OK. Mae rhywbeth fan hyn hefyd. O. Beth ti'n meddwl yw e? O! O. Mae angen ateb, Ifan. O. Beth ti'n meddwl? Canwyll. Canwyll? Noes? O, dyna'n neud sens nawr. O, ie. Ie, nawr bod ti'n gweld e anlwcus, Ifan. A nawr Elsa. O. Sut mae'n teimlo? Mae'n fel ffoil. Fel ffoil? Oil. Ond efe ffoil yw... O. Rhywbeth. O. Rhywbeth i ddala. O. O! Edian pobol. Ti'n gywir! Felly, doi yr un. Felly, ma nhw'n gyfartal, Heledd. Ond na. Yn fy marn i, mae noodles yn cyfri fel pasta. O, ma'n i'n gwybod beth ti'n neud hwn. Felly yn ennill, mae tîm bang! Dwi'n flin, ma hwnna'n warthus. Na. Chi'n mynd i gael yr hylif ffrwydrol yma i gyd. Da iawn chi. Mae pethau yn eitha gyfartal ar hyn o bryd. Sy'n mynd i wneud y gêm nesaf, hyd yn oed yn fwy cyffroes. Pa dîm fydd ar y brig ar ddiwedd y gêm ola? Ni! Waw, i fe am dromeda yw hwnna. Anhygoel. Heledd, beth ti'n neud? O, fi'n syllu ar y ser, fel Brian Cox. Beth? Nag yr ser ti'n gweld, ni ti fewn. Gole ar tôn, na gyd ti'n i weld. Yfe? O, ni fel taw ser o'n nhw. Nage, gole'r labordy sydd fyna. O, hwnna siom. Fi newydd cael syniad da am gêm. I gyd i wneud gyda'r gofod a'r planedau. Hei, ti'n dad o'r gêm yma? Beth yw e? Mae un gofodwr o bob tîm yn gorfod casglu'r planedau Peli chwarae. o'r llawr ac yna brwydro yn erbyn yr atmosffer a dysgarchiad. Maen nhw'n sound i'r aff bungee. Ac
Ac wedyn, mae'r tîmau yn gorfod roi'r planedau yn y drefn cywir gan ddechrau gyda'r blaned agosaf at yr haul. Hei, fi'n offi o'n lot. A, beth os nawn ni wneud pethau bach fwy ddiddorol, mae'r tîm sy'n ennill yn cael nid un jog, ond 2 jog o hylif. Yeah. Mewn 3, 2, 1, ewch! Efan yw gyfodwr tîm Boom. Rhaid casglu'r planedau, peli, a rhoi nhw nôl i'r gweddill I drefnu. Da iawn. Pa un yw e? Ti'n neud yn rili dda. Sio ti'n teimlo bod Aled yn dala ti'n ôl? Ydy e'n galed, Efan? Ydy. Mae rhaid i fi trio galetach fan hyn, fi'n meddwl. Ie, fe si ti'n tyfu bach o muscles, Aled. Beth yw enw? Ydy nhw'n y drefn cywir? Mae'n un olaf! Da iawn, Efan! Da iawn, chi wedi cael o gyd, felly chi jyst angen sortio'r trefn mas. Beth sy'n rhoi nhw'n random places? A un ar ôl. Trefn tîm Boom, Gwener, Mawrth, Mercher, y Ddeiar, Iau, Sadwrn, Neifion ac Uranus. Chi'n barod amdani? Mewn 3, 2, 1, ewch amdani! Waw! Ni'n gryf! Waw! Ond wyt ti'n ddigon cryf, Aled? Mae'n wych! O na! Cysawd yr haul. Mae'r haul yn y canol a phopeth arall yn teithio o'i hamgylch. Planedau, lleiadau, asteroids, comets a llwch. Da iawn, Elsa. Gwaith tîm arbennig yn fan hyn. Beth yw'r can? Mae'r planedau'n cylchdroi diolch I ddisgyrchiant sydd fel y glud sy'n dal cysawd yr haul a phopeth ynddi at ei gilydd. Mae Elsa'n gyflym yn casglu'r planedau, ond ydy'r drefen yn gywir? Heledd, wyt ti'n helpu nhw eto? Mae angen penderfynu ar Mercher, Gwener, y Ddeiar, Mawrth, Iau, Sadwrn, Neifion ac Uranus. Oedd gofod rhwng y 2 dîm yn y ras yna. Un yn llwyddo I gael 6 allan o 8 blaned yn y drefn gywir, a 2 yn gywir i'r tîm arall. O'r haul, trefn y planedau yw Mercher, Gwener, y Ddeiar, Mawrth, Iau, Sadwrn, Uranus a Neifion. Pwy fydd yn ennill y 2 jog ola, sgwn ni? Ni wedi cyrraedd diwedd y raglen, ond peidiwch di galoni, mae yna dal un peth pwysig ar ôl i'w wneud. Ie, gwobrwyo'r tîm sydd wedi ennill a cosbi'r tîm sydd wedi colli. Pwy sy'n mynd â hi? Efe, tîm... Boom! Yeah! Tîm bang! Yeah! Ac yn ennill, mae tîm... Bang! Da iawn, tîm bang! Dwi'n flin tîm Boom yn anffodus. Chi sy'n wynebu'r guns! Fi'n ffili aros a byddwn ni nôl tro nesaf gyda hyd yn oed mwy o'r brofion gwyllt. Lot o fes a gemau gwyddoniaeth Gwirion, ac os ych chi moyn mwy o Boom Bang, ewch I wylio ar S4C Click a BBC iPlayer. Ta-da!